Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan-rekan mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun kalian berada, berjumpa lagi dengan saya, tutor administrasi keuangan. Saat ini tidak terasa kita memasuki sesi keempat, yaitu berbicara tentang bendaharawan dan akuntansi pemerintahan. Untuk sesi 4 ini, kita akan mempelajari dari dua modul, yaitu modul 5 mengenai bendaharawan dan akuntansi pemerintahan, dan modul 6 tentang pengawasan dan pemeriksaan keuangan negara. Saya mohon untuk para mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun Anda berada, mohon untuk mengecek kembali tanggapan dan tugas yang berada di sesi 2 dan sesi 3. Kalau kalian merasa nilai kalian masih belum maksimal, silahkan diperbaiki, mumpung masih ada waktu. Dan jangan lupa kalian perhatikan feedback yang sudah saya sampaikan kepada kalian. Ikuti feedback tersebut agar kalian dapat mendapatkan nilai yang maksimal. Atas partisipasinya saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.